Meriç Köyatası ve Selçuk Geçer Nisan'da doların ne kadar olacağını açıkladı. Birlikte aynı tahmini yaptılar. Ünlü ekonomistler Selçuk Geçer ve Meriç Köyatası, dolar kurunun Nisan ayında ve yıl sonunda ne kadar olacağını açıkladılar. Ekonomist Selçuk Geçer'in YouTube kanalına konuk olan Doğru Parti Ekonomiden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, ekonomist Meriç Köyatası yine dikkat çeken açıklamalarda bulundu. 18 Türk Lirası bandı mazide kalacak. Dolar kurunun Nisan'ın ilk haftasında 16 TL geleceğini söyleyen Köyatası, ama burada durmayacak. 18 Türk Lirası bandı mazide kalacak. Nisan'ın ilk haftasında ralli başlar diyorum, Mayıs'ın ortasına kadar gider diyorum ifadelerini kullandı. Selçuk Geçer ve Meriç Köyatası aynı tahmini yaptı. Dolar kuru için yıl sonunda 29-30 Türk Lirası olacağını tahmin ettiğini söyleyen Köyatası, Selçuk Geçer'in de aynı tahmini yaptığını hatırlatarak, yılbaşında yaptığımız tahminlerde yıl sonu dolar kuru için 29-30 Türk Lirası tahminimiz vardı. Ayrı ayrı hesaplayıp aynı sonucu almıştık, dedi. İşte Meriç Köyatası ve Selçuk Geçer'in o açıklamaları. Şimdi sen geçen gün dolar kurunu önce 15.80-16 tillere gelir dedin. Daha sonra bunun duracağı yer 18'ler değil 22 tillerdir dedin. Sonra ben de aldım elime kağıt kalemi, enflasyon rakamlarına baktım. Mart'ta dehşet bir gidişat var. Benim bu gidişata göre Nisan'ın ilk haftasında kurda gördüğüm nokta 16 Türk Lirası. Ama burada durmayacak. 18 bandı mazide kalacak. Nisan'ın ilk haftasında ralli başlar diyorum, Mayıs'ın ortasına kadar gider diyorum. Yılbaşında yaptığımız tahminlerde yıl sonu dolar kuru için 29-30 Türk Lirası tahminimiz vardı. Ayrı ayrı hesaplayıp aynı sonucu almıştık. Meriç Köyatası'nın zeytinyağı korumalı ayçiçek yağı hesabı, sözleri Selçuk Geçer'in kahkahalar atmasına neden oldu. Doğru Parti Ekonomiden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Meriç Köyatası, kişisel YouTube kanalında ekonomist Selçuk Geçer'i konuk etti. İktidarın ekonomi politikalarını saçmalık olarak yorumlayan Meriç Köyatası, Selçuk Geçer ile birlikte bu defa mizahla anlattılar. Zeytinyağı korumalı ayçiçek yağı hesabı. Ayçiçek yağlarındaki artışa ilişkin iktidarın yöntemlerini tiye alan Meriç Köyatası, şimdi ben bir şey duydum. Yağ fiyatlarının yükselmesinin ardından gece yarısı operasyon yapılacakmış. Maliye Bakanlığı'ndan esinlenmiş yeni gelen Tarım Bakanı. Zeytinyağı korumalı ayçiçek yağı hesabı açılacakmış diye konuştu. Benzin korumalı mevduat. Köyatası'nın bu açıklaması karşısında kendini gülmekten alamayan Selçuk Geçer, "Abi o öyle değil, şimdi yanlış bilgilendiriyorsun insanları. Yeni ürün açıklayacaklar. Şu anda benzin korumalı mevduat, mazot korumalı mevduat olacak," diyerek esprili bir yanıt verdi. Her dediği çıkan ekonomist Meriç Köyatası FED kararı sonrası konuştu. Altın ve doların ne olacağını açıkladı. Fed'in açıkladığı faiz kararı sonrası ekonomist Meriç Köyatası dolar ve altın için öngörülerini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, beklendiği gibi politika faizini 25 baz puan artırdı ve %0,25-0,50 aralığına çekti. Faiz kararı 8'e karşı bir oyla alındı. Fed üyeleri bu yıl 6 faiz artışı daha öngörüyor. Ekonomist Meriç Köyatası ise hem Fed'in açıklamalarını yorumlarken hem de yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı hakkında öngörülerde bulundu. Meriç Köyatası, dolar ve altın için Nisan ve Mayıs aylarında en tepeleri göreceğimizi vurgularken şu açıklamaları yaptı. Fed'in kararı bekleniyordu. Piyasalar bu kararı önceden satın aldı. Bu kararın piyasalardaki birkaç günlük etkisi benim için çok önemli bir gösterge değil. Çünkü kısa vadeli oyuncular arasında satın alınmış bir karardı. Ama bu karar aylar öncesinden de biliniyordu. Bu kararın genel olarak etkisi doların Türk lirası karşısında yukarı doğru gideceğini, yani Türk lirasının değer kaybetmeye devam edeceğini gösteriyor. Yıl sonuna kadar Fed, kimilerine göre 4, kimilerine göre 7 defa faiz arttırmaya gidecek. Türkiye dahil bütün ülkeler için dışarıda para bulmak artık daha zor hale gelecek. Türkiye için ekstra zor hale gelecek.
Dünyada faizler 0,25'ler dolaşmasına rağmen, Türkiye'nin hazinesi, %7,7 gibi dolara faiz vererek tefeci faizi ile borçlanıyordu. Şimdi likidite bolluğu yavaşlayınca Türkiye'nin dış borç bulma maliyeti daha da artacak. Türkiye'de dövize iki ayrı nedenden talep var. Bir tanesi piyasa aktörlerinin talebi ve para oyunları, diğeri Türkiye'nin dış borcu ve cari açığı. Böyle bir yapıda ekonominin döviz ihtiyacı var. Faiz ve para piyasalarına yapılan suni müdahaleler nedeniyle ekstra bir para piyasalarında dolar talebi var. Dolayısıyla iki yönlü talep olduğu için dolar sürekli yukarı yöne doğru gidiyor. Fed'in aldığı bu kararı piyasalar alsa da yarın etkisi, az olsa dahi önümüzdeki bir hafta içerisinde daha etkili olacaktır. Nisan ve Mayıs ayı. Altın konusuna gelince, Fed'in bu kararı altının ons tarafından altını biraz daha aşağı indirebilir. Altında ons beklentileri 1900'lerde, 1875'e kadar inebilir deniyor. Altındaki ons 2200'e çıkmasını bekliyorum. Ne zaman için bekliyorum? Nisan ve Mayıs için bekliyorum. Bugün Türkiye'de suni bir kur vardır. İhracat ve ithalatçıların kendi aralarında hesaplarken kullandığı kur 22-23 lira. İşte bakın, bu kur korumalı mevduatın çözülme aşamasında, bozulan çözülen mevduat tekrar dövize gitmesin, siz bir süper bono çıkartın, süper bono dedikleri herhalde dövize endeksli bir bono. Bir ülke hazinesinin, kendi parası dışında dövize endeksli bono çıkarması, intihar da diyebilirsiniz, ihanet de diyebilirsiniz. Ve yarın için belki günü kurtarmaya çalışır ama rahatlamaya çalışan bir eroinman tepkisi gibi bir şey olur. Ekonomiyi perişan eder. Merkez Bankası'nın ne yapacağını tahmin etmek at yarışı tahmin etmekten daha zor. FÖYATA'sı Merkez Bankası'nın yarın alacağı kararı tahmin etmenin at yarışında daha zor olduğunu söylerken, şimdi bir de şöyle bir şey söyleniyor. Yarın Merkez Bankası acaba 10 puan artırır mı? Aynı mı bırakır? Ne olursa olsun artık, amiyane tabirle, doktor ne yerse yesin noktasına geldik. Faizin, gösterge faizinin 14 oldu. Bunu 10 artırsa ne olur? 24 olur. Sizin enflasyonunuz, kimsenin inanmadığı TÜİK'in enflasyonu bile şu an 54. yeni açıklanan rakam 60'lar olacak. Ona göre siz negatif faiz veriyorsunuz. Ha 14 olmuş, ha 24 olmuş. Bu çok fazla bir şeyi değiştirmez. Merkez Bankası keşke Ağustos ayında, Eylül ayında o 19, o 17'ye düşüreceğine 25 çıkartsaydı, Türkiye bunların hiçbirini yaşamazdı. Ama artık vazoyu kırdıktan sonra tamiri çok zor. Vazo kırıldı. Yapacak bir şey kalmadı. Merkez Bankası ne yaparsa yapsın hiçbir şey fark etmez. Bir de Türkiye'de Merkez Bankası'nın ne yapacağını tahmin etmek bir ekonomik tavır veya ekonomiyi izleyerek verilebilecek bir karar değil ki. Bunların bütün kararları akıl dışı olduğu için. Onun ne yapacağını tahmin etmek at yarışı tahmin etmekten daha zor şeklinde konuştu.